Tha an Là 10 bliadhna a dh'aois. Tha e 8 uairean, seo agaibh prìomh-naidheachdan an Là. Thàinig am prògram air an èadhar air an 22mh latha dhen t-Sultain ann an 2008. Trì latha às dèidh do BBC Alba fhèin tòiseachadh. Anns an ath uair a thìde ma-thà, bheir sinn sùil air cuid de na sgeulachdan air an robh sinn ag aithris anns an àm sin, agus air mar a tha iad air atharrachadh le ùine. Gheibh sinn cuideachd facal air cuid de na h-oibrich sàs anns a' phrògram tro na bliadhnaichean. Gum biodh iad a' faighinn na naidheachdan cudromach. Chan ann dìreach bhon Ghàidhealtachd, dìreach mu na Gàidhlig, ach na naidheachdan às an fharsaingeachd bhon Là. Agus tha sinne gu bhith ga dhèanamh a-nis 10 bliadhna, agus mas math mo chuimhne, 's dòcha, na diofar dhaoine a th' againn a' dèanamh an obair sin, tha iad gu bhith gu math soirbheachail a' toirt sgeulachdan ionadail a tha às na coimhearsnachdan sin agus ga shealltainn dhan a h-uile duine. Uill, tha iad air fiosrachadh seachad rudan a tha a' tachairt sna coimhearsnachdan againn. Uill, nuair a shuidh mise sa chàr sin, 's ann air èiginn a gheibhinn mo cheann a-steach. Is ma tha mo chuimhne ceart, bha mo cheann le caran, a' feuchainn ri bruidhinn ris a' chamara. Obair gu math doirbh agus tha e mar dhùbhlan dhòmhsa a h-uile latha fhathast. Bha sinn deiseil nuair a thàinig e gu bhith a' dol air an èadhar anns an t-Sultain 2008. Feasgar math ma-thà. An àite seachd latha an t-seachdain-sa, tha sibh stuck leamsa, tha feagal orm. Tha e doirbh a chreidsinn gu bheil 10 bliadhna bho shuidh mise anns an t-sèithear sin air mo chùlaibh an toiseach. Bha mi nam dhuine òg molach an uair sin, agus abair thusa gun robh mi a dhìth clip. Sin mar a dh'atharraicheas le 10 bliadhna. Chan eil sin ag ràdh ge-tà gu bheil a h-uile càil air atharrachadh. Cuiridh sinne prosbaig a-nochd air grunn chuspairean. Tha Ruairidh Rothach air a bhith a' tomhas buaidh RET, agus ceangailte ris a sin gu ìre mhòr, tha Alasdair MacLeòid a' rannsachadh mar a tha turasachd air fàs agus air atharrachadh. Tha coimhearsnachd a-nis air gluasad an cuid fearainn fhèin a cheannach. Gu dearbh, fhad 's a bha sinne a' dol air an èadhar, bha na ceud ceumannan gan gabhail sìos an rathad sin air taobh siar na Hearadh. Bhon uair sin, tha grunn àiteachan air eisimpleir Asaint a leantainn, agus tha Seonaidh MacCoinnich a' cur na cùis fo na prosbaig. 'S iongantach ge-tà gu bheil càil air a bhith cho bunaiteach aig ìre nàiseanta bho thòisich sinn na an dà dheasbad mhòr bhunreachdail, neo-eisimeileachd na h-Alba agus Brexit. Tha am fear-naidheachd poilitigeach againn, Mícheál MacNèill, air a bhith a' coimhead air buaidh an dà referendum sin a tha fhathast ri fhaireachdainn. Ron a h-uile càil a tha sin ge-tà, blast dhen a' chiad iris riamh de An Là. Caran fuar gu h-àraidh ann an cuid a ghlinn air a' Ghàidhealtachd. Agus gheibh sibh cuideachd in the gallery there, in control room in Inverness, in the gallery in Glasgow. Good luck, guys. Tha e 8 uairean, seo agaibh prìomh-naidheachdan an latha. Agus nuair a bha esan a' bruidhinn sa mhadainn. A-màireach, dè thig às an dèanamh às an òraid aige? Coimhearsnachd a' cumail a-mach gu bheil iad a' gabhail am beatha na làmhan. Sìos is dol sìos, cha robh iad ag iarraidh, cha robh iad ag iarraidh. Arcamaid na h-againne, eadar sinn fhìn. Às aonais airgid, cha leudadh sinn. Craoladair Ceilteach na Bliadhna, am fear air a bheil sibh uile air a bhith a' feitheamh, Derek Murdoch. Ceud taing, Iain. Ag ràdh, bidh sinn air ais aig an aon àm a-màireach, ach bhuainn uile an seo air an sgioba an-dràsta. Oidhche mhath leibh. Bha an saoghal gu math eadar-dhealaichte 10 bliadhna air ais. Cha robh guth air Brexit, cha robh neo-eisimeileachd na h-Alba àrsaid air a' chlàr poilitigeach, cha robh Barack Obama no Donald Trump air iuchraichean an taigh-dhìl fhaighinn, 's bha am Pàp Benedict fhathast anns a' Vatican. Bha na bancaichean air tòiseachadh a' tuiteam às a chèile. Ann an Ameireaga, chaidh Lehman's fodha seachdain mus do thòisich an latha, agus mìos às dèidh sin, b' fheudar dhan an riaghaltas a dhol an sàs gus Banca Rìoghail na h-Alba a shàbhaladh. Cha robh RET air tòiseachadh fhathast, thigeadh sin beagan làithean às dèidh bùrach RBS anns an Dàmhair a' bhliadhna sin. Barrachd mu dheidhinn sin an ceartuair. Ach bha cuid de rudan dìreach mar a tha iad an-diugh. Bha deasbad a' leantainn mu chumhachd gan nuadhail agus mar as fheàrr buannachd fhaighinn às. Agus cha robh e càil nas fhasa do dh'Alba fhaighinn gu cùrsan deireannach na farpaisean mòra ball-coise. Air a' bhliadhna sin, bha iad anns an Ostair 's anns an Eilbheis. Ge-tà, cha robh Alba. Tha Darren Link air a bhith rùilleach anns an tasglann. Feasgar math agus fàilte chun a' chiad iris de An Là air BBC Alba. Diluain, an 22mh latha dhen Sultain 2008. Bha Sex on Fire le na Kings of Leon aig àireamh a h-aon, agus bha Eòin MacIlleathain san t-Sèithear a' toirt dhuinn a' chiad An Là a-riamh. Aon de na h-aithrisean a bh' ann, 's e mar a chaidh seanail ùr na Gàidhlig, BBC Alba, a chraoladh an toiseach air an Dihaoine a chaidh. 'S e Mìcheal MacNèill a bha ag aithris. Bha riochdaire Seanail Maori Sealand Nuadh am measg na shiubhaileadh an Èideann gus an t-seanail ùr fhaicinn, ach tha ùidh mhòr san dùthaich seo fhèin an urrainn dhan an t-seanail 250,000 neach a thàladh gach seachdain, amas a dh'fheumas iad a choileanadh gus leudachadh. Às aonais airgid, cha leudaicheadh sinn, agus tha sinne làn-chinnteach bho chaidh ainmeachadh bho chionn grunn, grunn mhath bhliadhnaichean air ais, gum biodh airgead ann airson television, gun cùm a h-uile riaghaltas, an dà chuid ann an Westminster agus ann an Holyrood, ge bith dè an dà, gun cùm iad a' toirt taic airgid dhuinn, gar maoineachadh agus gun leudaicheadh sinn na tha sinn a' tafail. Agus tha Eòin, Mìcheal agus an t-seanail fhathast ann, nach math sin. Take back the city for yourself tonight. I'll take back the city for me. Fàgaidh sinn ge-tà naidheachdan laghach mar sin air ur cùlaibh airson treiseag agus nì sinn tionndadh chun an rud a tha a' dèanamh 2008 cho ainmeil. Rinn e sin a' bhliadhna nuair a thòisich an staing eaconamach a tha sinn fhathast a' faighinn seachad air an-diugh. We'll do whatever it takes to ensure the stability of the British financial system. Feasgar math. Uill, cha robh cùisean ro mhath air margaidh iarainnean Lunnainn an-diugh. What started in America last year has now spread to every part of the world. Latha gu math eachdraidheil a bh' ann an-diugh, chaidh cuid de na bancaichean as motha ann am Breatainn a chur fo smachd an riaghaltais. Tha an riaghaltas gu bhith ceannach iarainnean luach 20 billion not ann an RBS. Gheàrr Banca Shasainn ìre an rèidh an-diugh, 1.5% sìos gu 3%. Cha bhiodh e air iontas a chur orm ged a bhiodh e cho àrd ri 1 phuing sa cheud a lùghdachadh, ach puing gu leth, cha robh càil a dhùil agam gun tachradh sin. Ach an rud a bha e a' ciallachadh, 's e cràdh agus call-obrach ann an coimhearsnachdan. Leis an airgead teann, tha daoine faiceallach. Chan eil uiread de thaighean prìobhaideach gan togail a bharrachd. Tha a h-uile companaidh a tha seo air luchd-obrach a chur bhuapa, is companaidhean eile a bharrachd orra. Tha mi a' faicinn gu faisg air 100 obair a' dol a chall an seo eadar an-dràsta fhèin agus Easter. Chaidh aithris cuideachd anns an t-samhradh 2008 gun robh dòchas ann gum faigheadh margadh ùr Steòrnabhaigh dìon laghail. Meac-chuid, chan eil a leithid ann. Ach tha sin a' fàgail gu bheil gu leòr ag aithris orra, 's iad an dòchas barrachd dhen a' mhargadh aca fhèin a reic. Tha ball-pàrlamaid Gàidhealach an-dràsta a' feuchainn ri lagh Eòrpach a chleachdadh, gus nach b' urrainn ainm Steòrnabhaigh a chur air margadh sam bith ach feadhainn a chaidh a dhèanamh an seo. Dh'fhàgadh sin gun lean cleachdadh Leòdhasach a th' ann bho chionn fhada. Tha mi a' falbh a Ghlaschu a-màireach, 's feumaidh sinn, chan eil duine a' falbh às an eilean 's gun margadh an Charlie Barley a bhith aca an seo. Dol tarsainn am Minch. Tha am margadh a-nis air a dhìon ge bith dè cho fad 's a mhaireas sin le Brexit. Tha cho math. Cuideachd ann an 2008, bha na Stàitean Aonaichte a' taghadh ceann-suidhe ùr, am Poblachdach Eòin McCain an aghaidh an Democratach Barack Obama. Tha ceann-suidhe ùr aig na Stàitean Aonaichte agus airson a' chiad turas, tha e dubh. Rinn Barack Hussein Obama a' chùis air Iain McCain le mu 52% dhen a' bhòt. Tha iadsan a' smaoineachadh gu bheil an cothrom ann gun e ceann-suidhe fìor, fìor mhath a bhith ann, ceann-suidhe mar gun e ceann-suidhe as fheàrr riamh a bh' aig Ameireaga. Sin agaibh ma-thà 2008, àireamhan gu leòr bhon an uair sin. Bha dùbhlan ann a h-uile latha aig an toiseach, agus aon latha, bha, cha robh sinn a' faighinn na dealbhan às an stiùidio ann an Inbhir Nis. Bha sinne sìos ann an Glaschu anns a' ghailearaidh agus cha robh na dealbhan ag obair. Agus bha tractar no digger no rudeigin, àiteachan eadar Inbhir Nis agus Glaschu, agus tha e air gearradh na loidhnichean, agus mar sin, faodaidh am presenter, Alasdair Friseal, tighinn gu Glaschu ann an tìde airson a' phrògram, agus rinn sinn e bho studio ann an Glaschu an àite Inbhir Nis, agus bha sin gu math tight agus teann. Nuair a thòisich sinn an toiseach, cha robh duine air an trèanadh airson a bhith a' lìbhrigeadh aon latha ach mi fhìn agus tu fhèin, Iain. Agus a' chiad Nollaig, ghabh sinn term a-steach, bha thusa ag obair air àm na Nollaig, is bha mise gu bhith ag obair àm na Bliadhn' Ùir. Chaidh mise dhachaigh a Leòdhas, ach 's caomh leamsa a bhith aig an taigh fad 's urrainn dhomh. Agus roghnaich mi tilleadh an latha bha mi ag aithris a' chiad phrògram eadar an Nollaig 's a' Bhliadhn' Ùir. Agus sin ceart gu leòr, gheibh mi am plèana, bidh cùisean ceart gu leòr. Bha sinn shuas faisg air Inbhir Nis nuair a dh'inns am pìleat dhuinn, chan eil sinn a' dol a dh'Inbhir Nis idir, chan urrainn dhuinn laighe, cus ceò ann, feumaidh sinn a dhol a Dhùn Èideann. Mise a' cantainn rium fhìn, ò mo chreach-sa thàinig, dè tha dol a thachairt. B' urrainn dhomh innse gun an oifis, so bha mi san adhar. Co-dhiù, bha mi air rabhadh a thoirt dhaibh gun robh mi gu bhith anmoch. Nuair a ràinig mi Dùn Èideann air a' fòn, thàinig an ceannard, tha mi duilich, tha mi ann an Dùn Èideann. Agus chaidh mi troimhe Ghlaschu, agus fhuair sinn àite, stiùidio beag anns an t-seòmar-naidheachd, a bha freagarrach gu leòr. Cha robh càil agam, cha robh maise-gnùis no càil agam. Chaidh mi chun an tè a bha a' dèanamh maise-gnùis dha daoine eile san oifis ann an Glaschu, agus Sarah Cruickshank mo bheannachd oirre. Chaidh ise dhachaigh is fhuair i aodach dhomh, fhuair i aodach ceart agus an oidhche sin 's e seacaid top agus necklace Sarah a bh' orm agus bha mi taingeil gun robh i ann. Mun àm a thòisich an latha, bha sinn air a bhith 8 bliadhna às aonais prògram naidheachd air an telebhisean ann an Gàidhlig. Sguir Telefhios anns a' bhliadhna 2000. Lean naidheachdan air an rèidio ge-tà, agus nuair a thàinig e gu seirbheis telly a thòiseachadh ann an 2008, chaidh an sgioba a-staigh an seo fhàgail leis an aon dleastanas a th' againn air a' wireless. Sin naidheachdan bhon a h-uile ceàrnaidh dhen t-saoghal a rannsachadh agus aithris dhuibh anns a' Ghàidhlig. Bha an t-uabhas ullachaidh ri dhèanamh ge-tà, mus biodh an t-seirbheis ùr sin deiseil a dhol air a chasan. Nuair a chaidh BBC Alba a stèidheachadh, chuir am BBC maoin às ùr a-steach mu choinneamh craoladh Gàidhlig, agus 's ann gu sònraichte airson seirbheis naidheachd a leasachadh a chaidh sin a thomharrachadh, agus aig an àm sin ann an 2008 bha cùisean ag atharrachadh agus mar a bha sinn a' clàradh naidheachdan ag atharrachadh, agus 's e luchd-naidheachd video, no video journalists, a stèidhich sinn mar chnàimh-droma an t-seirbheis naidheachd air telebhisean, agus 's e rud ùr agus caran annasach a bha sin. Aig an àm a bha sin, bha mi nam fhear-deasachaidh air na naidheachdan, agus bha sinne, ron an àm, 's e rèidio air fad a bha sinn a' dèanamh, cha robh sinn a' dèanamh sgath a' buntainn ri telebhisean. Agus leis an atharrachadh a bha seo, bha againn ri gluasad a dh'ionnsaigh telebhisean, agus bha agamsa ri dèanamh cinnteach gun obraicheadh a h-uile càil, gun tigeadh a h-uile càil ri chèile, agus gun robh daoine deiseil air a shon, no cho deiseil 's a b' urrainn dhaibh a bhith, agus dèanamh cinnteach gun deigheadh e air an adhar gu teicnigeach agus ann an dòigh editorial cuideachd. Is mise Pete McGrath agus 's ann à Gaillimh a tha mi. Thug mi taic do An Là. Obviously, the Rèidio nan Gàidheal already existed, so we didn't have the whole journalism bit to set up, but television news is a bit of a different beast. It's a lot of logistics, it requires a lot more planning, a lot more kind of organising, and it's not just something that you can do with the relative simplicity of a radio news programme. And I was very happy to get involved and offer what advice I could do. 'S mise Debbie agus tha mi a' fuireach anns a' Mhanachainn. 'S mise cailleach a' chamara. I think I've trained everybody that works on An Là, and quite a few people who haven't since been out with the camera, but it's really good for everybody to know the process of television. So even if they're not going to use the camera themselves, it's useful if they know how a piece is put together, how the camera works, how the edit works. But yeah, I think I've trained everybody in the building, and obviously with the changes happening with Weekend News at the moment, we're getting lots of new people coming in, and yeah, I'm training them as well. And it's great 'cause it gives my job variety. Uill, 's e duilleag bhàn a bh' againn air dè seòrsa cruth a bhiodh ann air a' phrògram, a thaobh structar an rud. Bha deasbadan a' dol a thaobh ciamar a bhiodh sinn a' dèanamh tomhas eadar sgeulachdan ionadail is Gàidhealach, Albannach, Breatannach, eadar-nàiseantach. Bha deasbad sin math, bha e a' còrdadh rium agus bha e math cuideachd dìreach a bhith a' cur cruth air prògram a bha a' feuchainn ri a h-uile rud sin a thoirt seachad ann an leth-uair a thìde. Mura robh duine a' coimhead air naidheachdan eile sam bith air an telly, latha sin, gum biodh iad a' faighinn na naidheachdan cudromach. Chan ann dìreach bhon Ghàidhealtachd, dìreach mu dheidhinn na Gàidhlig, ach na naidheachdan anns an fharsaingeachd bhon latha. Agus tha mi a' smaoineachadh gun do shoirbhich an fheadhainn leis a sin. Bha cùisean gu math trang. Bha sinn ag ullachadh tòrr stuth, bha sinn a' dèanamh trèanadh, bha teicneòlas na dùbhlan mhòr aig an àm a bha sin, dìreach faighinn a h-uile càil deiseil. Agus gu h-àraid trèanadh airson an luchd-obrach, agus dèanamh cinnteach gun robh a h-uile càil, a h-uile duine comasach air na rudan a bha againne ag iarraidh orra a dhèanamh, gun robh iad comasach air sin a dhèanamh. Agus mar sin bha e tur trang anns na trì seachdainean ro làimh. Thàinig a h-uile càil ri chèile, agus bha sinn fortanach leis a sin. An rud as cudromaiche, chanainn-sa, gun robh luchd-obrach deònach an ionnsachadh a dhèanamh, bha iad deònach a h-uile càil obrachadh, bha iad deònach an trèanadh a dhèanamh, agus air sgàth sin, bha sinn deiseil nuair a thàinig e gu bhith dol air an èadhar anns an t-Sultain 2008. Tha mòran air atharrachadh anns an 10 bliadhna a chaidh seachad. Am measg nan atharraichean as motha air a' Ghàidhealtachd agus anns na h-Eileanan, tha RET air a bhith a' tòiseachadh air na h-aiseagan. Thòisich sgeama pìleat RET eadar na h-Eileanan Siar agus Tìr-Mòr dìreach beagan sheachdainean às dèidh dha An Là fhèin tòiseachadh anns an Dàmhair ann an 2008. Bhon uair sin, tha e air a bhith air a leudachadh a-mach gu sgìrean air feadh an taobh siar. Agus tha a' bhuil air a bhith air turas aca. Tha Ruairidh Rothach a' càradh a-nis air a' bhuaidh a tha air a bhith aig RET a-nuas tro na bliadhnaichean. Tha mi an-dràsta a' seòladh eadar an Tair Ephort agus Ùige anns an Eilean Sgitheanach, slighe a tha sìor fhàs nas trainge ri linn RET. Tha tòrr nas saoire a-nis do mhuinntir an àite faighinn air ais 's air adhart bho tìr-mòr, ach tha daoine air a bhith an sàs ann an obair thurasachd air buaidh RET fhaireachdainn gu h-àraid. Àrdachadh mòr ann an luchd-turais, àireamh de luchd-turais, àireamh de bhanaichean campaidh a' tighinn a-nall, agus tha an fheadhainn a' bhuannachd mhòr dha na h-eileanan anns na bliadhnaichean a tha sin. Tha mi a' smaoineachadh gu dòcha gur beag an dol-ùdachadh an fheadhainn a-nise anns an àireamh de bhanaichean campaidh a tha air a bhith a' tighinn. Ach nuair a thòisich cùisean a-mach, bha an àireamh, cha robh dìreach buail ann an rionnagan, cha mhòr, le na bha a' tighinn a-steach 's an comas aca a thighinn a-steach a dh'àite, far 's dòcha nach robh iad air faighinn roimhe seo do bhrìgh 's a' chosg a bha rompa a' dol air na h-aiseagan. MV Innse Gall a ruighinn an t-Eilean Sgitheanach, far a bheil fear a chleachd a bhith na iar-fhear gairm air Còmhairle nan Siar air a bhith tàmh bhon leig e seachad a dhreuchd. Tha Ruairidh Moireach dhen bheachd-chreideimh gur e rud a th' ann an RET. Tha iad a' dèanamh nas saoire do mhuinntir an àite a bhith a' siubhal a-null 's a-nall, tha iad a' dèanamh nas saoire dhan an fheadhainn a tha ann an ceann gnothaich anns na h-eileanan cuideachd, tha iad a' dèanamh nas saoire mar sin. Ach air an làimh eile, tha uiread de dh'iarrtas a-nis air na daoine a bhith a-null 's a-nall anns na h-eileanan agus nach eil na soithichean ann airson dèiligeadh ri sin. Chan urrainn duine a dhol is àicheadh an deagh bhuaidh a tha air a bhith aig RET anns an fharsaingeachd, slighean tòrr nas trainge agus farraidhean tòrr nas saoire. Ach anns an sgìre seo far a bheil seirbheis a' ruith eadar Mallaig agus Armadal, thàinig buaidh ris nach robh dùil. 'S e buaidh RET a th' ann gun tug iad air falbh an aiseag a seo agus gun chuir iad am Muile. Nise, bha aiseag mhòr, mhòr aca an Isle of Mull aca ann am Muile roimhe sin. Agus chan eil sinne a' tuigsinn carson a bha iad a' faicinn iomchaidh gun deach an dàrna soitheach a thoirt dhaibhsan air a bha soitheach math aca roimhe sin. Ach 's e sin buaidh RET, gu bheil Muile furasta faighinn thuige agus gu bheil barrachd dhaoine ag iarraidh siubhal ann a shin, ach tha sinne a' fulang ri linn sin. An aiseag bho Armadal gu Mallaig agus an uair sin air adhart gu Loch Baghasdail. Chan eil deasbad ann mu shoirbheas RET ach, anns na bliadhnaichean mu dheireadh, tha seo air comharrachadh corra laigse ann an lìonraidh CalMac. dòcha nach e an aon rud a tha sin ach crochadh gu mòr air turasachd a-nis, tha sinn air leasachaidhean fhaicinn an seo o chionn a thaobh àiteachan-fuirich, dòcha gearain air bheagan de bhliadhna, dòcha gu bheil tuilleadh 's a' chòrr dhiubh ann 's gu bheil taighean-òsta a' call a-mach air sin, ach tha, mar a tha, tha beàrn againn fhathast, 's e sin a tha sinn fhèin. A-nis, tha e gu bheil e nas fheàrr dhan a h-uile duine a th' ann a bhith air ais sa Leòdhas, agus tha duilgheadas a th' ann 's bidh gearain ann uaireannan a thaobh daoine san àite fhèin, as t-samhradh gu h-àraid, nach fhaigh iad siubhal air ais sa Leòdhas mar a b' àbhaist, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn uile dòcha nas trice a' falbh 's tha sinn a' faicinn barrachd dhe cuid càirdean fhèin. Sa chiad ghreis bha RET ann airson carabaidean coimeirsealta cuideachd, ach chaidh sin a thoirt air falbh agus tha na daoine a tha a' tarraing aire air ais air adhart iomagaineach mu dheidhinn. Chan a-mhàin reamhar seo gu bhith air an aiseag a dh'aithghearr. An ceann-uidhe, aon de na bùithtean mòra air tìr-mòr. Tha tuathanas aig Tormod MacAsgaill ann an Uibhist a Deas agus companaidh a bhios a' giùlain bàir. Tha esan ag ràdh gun robh buannachd mòr ann dha leithid mus deach RET a thoirt air falbh bho charabaidean coimeirsealta. Stuth sam bith a bha a' tighinn a-staigh, bha daoine ga fhaighinn gun àrdachadh sam bith air na, airson dhà no trì bhliadhnaichean agus bha daoine gu math toilichte ris. An riaghaltas, cha robh iad toilichte nach do thàinig àrdachadh sam bith às an àireamh bàthair a bha a' tighinn a-staigh. Tha Tormod dhen bheachd gu bheil a bhith às aonais RET air uallach mòr a chur air companaidhean bàir anns na h-eileanan. Bha gu leòr ann a bha a' ruith bàthair a bha a' faighinn gu math doirbh dhaibh. 'S chaidh cosgais a' bhàthair more or less a dhùblachadh overnight. Seòrsa obair gnìomhachas a th' ann, chan eil leudachd sam bith ann airson room airson manoeuvre agus airson prìsean. Agus mar a tha sinn a' faicinn anns an latha an-diugh, chan eil ferry againn a Dhùn Èideann a-nis ann. Tha thu feum bookeadh dhut 3 mìosan in advance ma fhaigheann thu oisean orra airson falbh le càr. Chan eil sin gu feum sam bith do mhuinntir nan eilean. Feasgar math agaibh. Uill, chan eil coltas ro thoilichte air an tè seo a th' air mo chùlaibh. Chan eil fhios agam an e an aimsir a tha a' cur dragh oirre no ma dh'fhaodte nach eil i faighinn gu Runrig. Nise, san oidhche a-nochd, tha coltas oirre gum bi i an ìre mhath tioram son a... Yes! The first one! Whoop! Màiri, rudeigin caochlaideach airson Dihaoine. Feumaidh mi cuideachd sònrachadh seirbheis na h-aimsire agus tha e an-còmhnaidh a' còrdadh rium a bhith a' feitheamh airson naidheachdan na h-aimsire agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinne ga lìbhrigeadh ann an dòigh gu math sònraichte, agus tha sin a' toirt toileachas mòr dhomh a h-uile h-oidhche. Fad an latha a-màireach, gum bi seo. Aon de na prìomh rudan air a bheil cuimhne agam, bha sinn air a bhith air an adhar airson seachdain, agus cha robh mise a' faireachdainn gu math thairis air deireadh na seachdain, agus co-dhiù bha mi anns an ospadal feasgar na Sàbaid, agus tha cuimhne agam iad ag innse dhomh gun robh appendicitis orm. Thàinig e a-steach orm, uill, cha bhi mise a' dol a dh'obair a-màireach, no ma dh'fhaodte fad na seachdain. Chuir mi fòn gu Sarah Cruickshanks, thuirt mi rithe, dè tha thu ris a-màireach agus ma dh'fhaodte fad na seachdain? Thuirt i, ò, chan eil fhios agam carson. Thuirt mi rithe, uill, 's dòcha gum bi agad ri a dhol a dh'obair gu Monastreigh, a bhith a' dèanamh obair na h-aimsire na bha thu an dùil, no ma dh'fhaodte a' miannachadh. So 's e sin a thachair, chaidh Sarah a-staigh, cha robh sinn air a bhith air an adhar ach airson seachdain, agus b' fheudar dha Sarah a dhol a-staigh agus an obair a dhèanamh ann an cabhag. Feasgar math, a chàirdean, uill, tha measgachadh de dh'aimsir air a bhith ann. Beagan làithean air thoiseach oirnn. Sin e bhuamsa, oidhche mhath leibh. Nise, mar a tha fios againn, tha grunn choimhearsnachdan air sealbhainn air an cuid fearainn fhèin bho chaidh An Là air an adhar ann an 2008. Nam measg tha a' choimhearsnachd an seo ann an taobh siar na Hearadh. Fhuair iadsan sealbh air an fhearann ann an 2010, agus bhon uair sin tha sluagh na sgìre air èirigh agus tha taighean gan togail thall 's a-bhos an seo. Gu dearbh, chaidh an goireas seo fhèin a thogail, Talla na Mara, bho cheannaich iad an fhearann an uair sin. A bharrachd air sin, tha coimhearsnachd Ullamha dìreach bho chionn glè ghoirid air an cuid fearainn fhèin a cheannach, agus tha an sgeulachd sin ri innse thall 's a-bhos air feadh na Gàidhealtachd 's nan Eilean. Tha Seonaidh MacCoinnich ma-thà a' toirt sùil air gluasadan fearainn. Fearann ann an Alba, cò bu leis e, cò bu chòir a bhith a' gabhail smachd air, ceistean agus cuspair a tha air a bhith connspaideach anns na linntean. Ach anns na 10 bliadhna a dh'fhalbh, tha an àireamh de phìosan fearainn a tha air a dhol ann an làmhan coimhearsnachdan na dùthcha fàs gu mòr, gu sònraichte air a' Ghàidhealtachd agus anns na h-Eileanan. 'S e cothrom a th' ann, agus 's e cothrom a th' ann airson a h-uile seòrsa gnìomhachas a tha coimhearsnachd fhèin ag iarraidh. Tha na co-dhùnaidhean sin ann an làmhan muinntir na sgìre fhèin. It's wonderful for our community, and we are so excited about the plans that we've got for how we want to better the place that we live in. Tha sinn uile a' faireachdainn gu math toilichte a' faighinn dhan latha seo. Chan urrainn dhuinn seo a dhèanamh gun coimhearsnachd air fad a' toirt taic dhuinn. Ged a chaidh cuid de phìosan fearainn a cheannach le aonta bho na h-uachdarain, airson cuid eile, b' fheudar dhaibh a dhol dhan chùirt. Mar a tha lagh cho mì-chinnteach agus cho leapaiseach, dh'fhàg iad sabaid airson bliadhnaichean feuchainn ri smachd fhaighinn air an fhearann agus gun an stòras airgid a tha seo a bhith ann, tha mi a' smaoineachadh gum biodh an strì sin air cumail a' dol. 'S e aon rud a th' ann airson an fhearann a cheannach le taic bho Stòras Fearainn na h-Alba, ach an uair sin feumar smaoineachadh air planaichean airson an fhearann a chleachdadh. Uill, tha sinn a' coimhead ri sgeama bheag cumhachd ath-nuadhachail, hydro, ann an abhainn air an oighreachd agus tha sinn an dòchas gum faigh sinn taighean agus 's dòcha croitean eile a chur an sàs. Tha obair mhionaideach airson barrantasan togail ga dhèanamh a-nis agus tha sinn an dùil iarrtas a chur a-steach airson maoineachadh airson ath-nuadhachadh a dh'aithghearr. We have a development officer part-time ready to start, and that's the first job that was created south of the river in about 100 years. Agus tha dleastanas a' dol leis. Tha sinn fair a' tuigsinn a-nis nach eil cùisean a' gluasad cho sgiobalta, cho àrdach, cho luath agus a bha dùil againn aig toiseach gnothaich. Ach an dèidh sin, tha rudan a' dol air adhart. Chanainn-sa an trioblaid as motha againn, ach chan e trioblaid a th' ann mar sin, 's e feuchainn ri lorg rud a nì sinn a tha gu buannachd na h-oighreachd a thaobh airgead a thoirt a-steach agus cosnadh a dhèanamh dhan an oighreachd fhèin. Chan eil seo dìreach mu bhith a' ceannach fearainn, feumar smaointinn air na daoine cuideachd. Repopulation, agus tha sin inntinneach, gu h-àraid anns an Eilean Sgitheanach, far a bheil duilgheadas ann a thaobh taigheadais aig prìs a tha reusanta airson daoine òga agus daoine a chumail anns an eilean, a thaobh obrachadh. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil tòrr ri dhèanamh anns na coimhearsnachdan air fad a thaobh a bhith a' cumail daoine òga agus cumail daoine anns a' choimhearsnachd, agus 's e repopulation rud a tha mi a' smaoineachadh a tha a' dol a bhith gu mòr air aire daoine. 'S dòcha gur e sin rud a bu chòir dhuinn a bhith a' coimhead ri barrachd òigridh a thoirt a-steach dhan a' chùis. Chan ann dìreach a bhith son suidhe air bòrd agus a bhith mar phàirt dhen rud oifigeil, ach dìreach airson a bhith ag èisteachd ri beachdan agus a bhith toirt taic dhaibh agus a bhith toirt, gum bi iadsan a' faireachdainn gu bheil daoine ag èisteachd ri na beachdan aca. Aig deireadh na bliadhna an-uiridh, bha beagan is leth mhillean acair ann an làmhan coimhearsnachdan, ach le targaid aig Riaghaltas na h-Alba airson millean acair ro 2020, tha obair mhòr ri dhol fhathast. Tha lagh ùr ann a-nis, le Community Right to Buy Abandoned, Neglected or Detrimental Land, mar a chanas iad ann am Beurla, agus an ath-bhliadhna bidh Community Right to Buy to Further Sustainable Development ann. Mar sin, feumaidh an lagh sin a bhith ceart airson coimhearsnachd fhèin ùiseadh. Ma bhios feum aca sin a dhèanamh, bu thoil sinn, 's b' fheàrr leinn seòrsa de negotiated sales a bhith ann, is urrainn sin a dhèanamh, agus bidh pàirt dhen sin ann. Tha iad air fiosrachadh seachad rudan a tha a' tachairt sna coimhearsnachdan againn, agus gu h-àraid ma tha e a' cur dragh oirnn, bu chòir a bhith oiseach a-muigh an sin, ach cha bhi fhios aig an t-sluagh dè tha a' tachairt againn. Agus san latha a bha sinn beò, chan eil na pàipearan ionadail a' toirt seachad uiread de sgeulachd mu dheidhinn na bailtean againn. Look at what the services actually are on the ground. Tha e math airson an coimhearsnachd ionadail a bhith, tha tòrr daoine a' fuireach ann an coimhearsnachd ionadail agus tha iadsan airson a' faighinn a-mach dè tha dol air adhart anns an sgìre aca fhèin. Tha mise a' fuireach ann an Glaschu, so is a' còrdadh rium a' faicinn dè tha a' tachairt a-staigh, dè tha a' tachairt anns na h-eileanan. Chan eil àite ann far a bheil na naidheachdan sin air an toirt dhuinn seach an latha. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil BBC Alba eagalach cudromach a thaobh a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig agus a bhith a' togail aire dhan Ghàidhlig am measg a' phobail ann an Alba agus a' toirt inbhe nas àirde dhan chànan seach gu bheil naidheachdan an t-saoghail, mar eisimpleir, a' tighinn troimhe air An Là, 's gu bheil daoine comasach air sin fhaicinn anns a' chànan againn fhìn. Cuideachd An Là math do luchd-ionnsachaidh a tha airson na sgilean Gàidhlig aca a thoirt air adhart, airson tha tuaiream aca air dè th' anns na naidheachdan co-dhiù, agus an uair sin tha e nas fhasa dhaibh a bhith a' leantainn An Là, ach aig an aon àm tha iad a' togail abairtean 's briathran ùra le linn gu bheil iad a' leantainn a' phrògraim. Air sgàth 's gu bheil mise a' teagasg ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, tha tric bidh sinn a' coimhead air pìosan bhon Là 's an aimsir 's mar sin, agus an uair a chanainn 's e gun fheumadh sinn 's dòcha rudeigin airson a' chloinn, gun fheum rudeigin mar Newsround ann an Gàidhlig, an còrdadh sin riutha, air sgàth 's ged a tha An Là uabhasach math air na naidheachdan a thoirt dhuinn, ma dh'fhaodte gu bheil iad a' bruidhinn beagan ro luath airson na sgoilearan a th' againn ann an Grianaig. Agus ma leat fàill. A' chiad turas agam aithrisean sam bith a dhèanamh bhon a' Mhòd, bha sinn ag obrachadh a h-uile càil a-mach. Cuimhn' agamsa dìreach bha e annasach, bha mi a' gluasad bho eadar, 's dòcha, trì no ceithir làithean agallamhan a dhèanamh le Julie Fowlis, Alex Salmond, a bha na Phrìomh-mhinistear do dh'Alba aig an àm, agus an uair sin Miss Scotland, air adhbhar gu tur eadar-dhealaichte. So, bha fìor mheasgachadh ann an t-seachdain sin agus tòrr rudan eile ri obrachadh a-mach cuideachd. Thank you. Uill, sin teachdaireachd a bh' aig Maighstir Miliband, gum b' urrainn dha na Làbraich. Bhithinn aig co-labhairtean far am bithinn fhìn ann, agus 's dòcha seachdnar no ochdnar às a' Chuimrigh. Agus cuimhnich, tha Cuimris aig Huw Edwards còir agus daoine den t-seòrsa sin. Ach b' iadsan, a' chiad uair a chuala iad gun robh mise a' bruidhinn Gàidhlig, bha iad ag ràdh, "Thig thusa seo thugainne." Gus, fios agad, a bhith, bha mi nas òige na tha a-nis, ach gus a bhith coimhead às mo dhèidh agus bha sin daonnan na chuideachadh cuideachd. Ok, tapadh leibh. Right, cheers, Ollie. Nise, tha e mar phàirt dhen obair làitheil againn a-staigh an seo, a bhith ag aithris air sgeulachdan a dh'fhaodadh a bhith gu math mì-thlachdmhor, a tha 's dòcha rudeigin duilich agus a tha gu math tric connspaideach. Tha e na dhleastanas dhuinn a bhith a' coimhead air na sgeulachdan sin ann an dòigh a tha cothromach gun a bhith taobhadh agus a bhith a' dèanamh cinnteach gum faigh na daoine a tha an sàs annta cothrom na beachdan aca a chur ann an cèill. Chan eil sinn ga fhaighinn ceart a h-uile turas, ach tha sinn a' dèanamh ar dìcheall a h-uile latha sin a dhèanamh. Chan ann a-mhàin air An Là, ach cuideachd air aithris an fheasgair agus cuideachd air aithris na maidne. Tha Magaidh NicFhionghain a' toirt sùil a-nis air cuid de na sgeulachdan sin a th' air a bhith againn anns an 10 bliadhna a chaidh seachad. Bha Breatainn am measg faicinn na co-bhanntachd anns a' chogadh an aghaidh an Taliban ann an Afghanistan bho 2001. Bha iad air tòir air Osama bin Laden, a bha air cùlaibh na h-ionnsaighean ceannairc 9/11 air na Stàitean Aonaichte. Bha soillsean a' faireachdainn gu math fada air falbh bho na h-Eileanan an Iar. Ach air an 8mh latha dhen Dàmhair 2010, chaidh boireannach à Leòdhas, Linda Norgrove, a mharbhadh le faicinn Ameireaganach a bha a' feuchainn ri a saoradh, 's i am bruid ann an sgìre Chunar ann an Afghanistan. Bha Linda ag obair aig buidheann charthanais a' toirt taic is cobhair do dhaoine bochda ann an sgìrean cunnartach iomallach. An àite a bhith ag iarraidh dìoltas no cur coire air duine sam bith, 's ann a chuir teaghlach Linda buidheann charthanais air dòigh son taic a thoirt dha na dearbh dhaoine a bha an nighean aca a' cuideachadh, agus tha an carthannas sin a' dol fhathast. We were so taken with their enthusiasm, their desire to know more about Linda. They hold Linda as a role model. It was just fantastic to think that these girls who are now able to go to college, they wouldn't have been able to without the scholarships because they come from very poor backgrounds. This was a country that she'd grown to love, and she would be very pleased to think that we were doing something to help in whatever way we could. Bliadhna às dèidh sin, ann an 2011, dhearbh poilis a' Chinn a Tuath, mar a bh' aca orra an uair sin, gun deach an deugaire Liam Aitchison, a fhuaras marbh ann an Staoinis faisg air Steòrnabhagh, a mhurt. Cha robh Liam, a bhuineadh do dh'Uibhist, ach 16 bliadhna a dh'aois. Chaidh binn-beatha sa phrìosan a chur air dithis à Leòdhas. Thuirt am britheamh, am Murchadh Clavin, gun do ghoid Jonatan MacFhionghain agus Stefan Miller beatha a' ghille òig agus gun do bhris iad cridhe a theaghlaich. Bha sgeulachd mhòr, Collateral, againn ann an Leòdhas an Lùnastal a bh' ann an-uiridh, nuair a thàinig an clàr-ola an Transocean Winner air tìr air Tràigh Ghaill Mhòir. An dòigh, tha muid an Leòdhas fortanach nach b' e tancair mòr no soitheach choreigin eile san robh tòrr truailleadh a bha seo. Gu fortanach, cha deach duine a ghortachadh anns an tubaist agus bha na buannachdan a' tighinn aiste. Chaidh mi air an eadar-lìon, chaidh mi air Facebook, so bha mi a' cumail suas ri gnothaichean ann a shin. Agus cha mhòr a' chiad rud a bhuail orm, 's e gun deach, às an t-seann aimsir, gun deach òran a sgrìobhadh air a seo sa spot. 'S ann an dùthaich fhèin a bha mi nuair thàinig fios bho thall, ri linn droch ghèile is gailleann thug crann-ola a dhol air chall, air creagan rùn thrìleachain a bhualadh ann an tìr, mo chiad smuain nuair chuala mi, chan urrainn gu bheil e fìor. Thòisich mi an aithris-sa a' bruidhinn mu cheannairc agus thairis air an 10 bliadhna a chaidh seachad, tha An Là air iomadach sgeulachd a dhèanamh air ionnsaighean air feadh an t-saoghail. Air an 22mh den Chèitean an-uiridh, thug ceannairc buaidh mhòr air Barraigh, le dithis dheugairean às an eilean, Eilidh NicLeòid agus Laura NicAndaoir, am measg nan d'fhuiling aig làmhan boma-fheum mharbhtach aig cuirm-chiùil Ariana Grande ann an Arena Mhanchester. Chaill Eilidh a beatha. A h-uile bliadhna bidh rudeigin. Bidh cuideigin a bha san aon rùm rithe a' dol a phòsadh, no bidh iad a' dol a dh'oilthigh. 'S e dìreach briseadh-cridhe gu sìorraidh tuilleadh dhaibh a th' ann. Bha Laura air an droch leann ach às dèidh mòran obair làmh-sa, tha i a-nis air ais san sgoil agus a' dol air adhart le beatha. Nuair a thòisich An Là, cha robh ach dà sgoil Ghàidhlig bhailidh ann an Alba, Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu agus Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis, a dh'fhosgail ann an 2007. Tha ceithir a bharrachd na sin ann a-nis ge-tà. Tha Sgoil Ghleann Dail ann an Glaschu, Sgoil Taobh na Pàirce ann an Dùn Èideann, Bun-sgoil Ghàidhlig Loch Abar agus Bun-sgoil Ghàidhlig Phort Rìgh, an tè as ùire, a dh'fhosgail bho chionn beagan mhìosan air ais. Tha cuideachd treasamh sgoil Ghàidhlig anns an amharc a-nis ann an Glaschu, 's tha dùil gum fosgail i sin ann am Baile a' Ghobhainn an ath-bhliadhna. Tha Ruairidh MacÌomhair ag aithris. 'S iomadh uair a tha sinn air a bhith ag aithris air cùisean foghlaim san 10 bliadhna a tha An Là air a bhith air an èadhar. Agus aon de na prìomh sgeulachdan, dìreach am fàs a th' air a bhith ann ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Ann an 2008, bha mu 2,200 sgoilear ann an FMG aig iar-bhun-sgoil ann an Alba. An-diugh, tha an àireamh sin air èirigh gu còrr is 3,200. Tha foghlam tro mheadhan na Gàidhlig air a bhith a' rèiteachadh ann an Alba còrr is 30 bliadhna, agus tha sinne air a bhith ag aithris mu dheidhinn cha mhòr treas cuid dhen ùine sin. 'S e seo Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu, a' chiad làn-sgoil Ghàidhlig ann an Alba, a dh'fhosgail ann an 2006. 'S iomadh leasachadh a th' air a bhith ann bhon uair sin, agus 's iomadh sgoilear a th' air foghlam fhaighinn san togalach seo. Nuair a thachair an launch, mar gum biodh, cha robh sinne air a bhith anns an togalach seo ach dà bhliadhna, agus on uair sin, tha sinne air an togalach seo a lìonadh le sgoilearan bho bhun-sgoil gu àrd-sgoil, agus a-nis, mar a tha fhios aig daoine, tha an dàrna bun-sgoil againne taobh thall na h-aibhne. 'S e sin Bun-sgoil Ghàidhlig Ghleann Dail, a dh'fhosgail ann an 2016. Agus tha treas sgoil san amharc cuideachd airson coinneachadh ri mar a tha an t-iarrtas airson foghlam Gàidhlig air a bhith a' sìor fhàs anns a' bhaile. Agus aig Sràid Bherkeley, tha an sgoil sin fhèin a' comharrachadh clach-mhìle shònraichte. Thòisich a h-uile sgoilear a tha againn anns an sgoil seo, thòisich iad anns an togalach seo. Bha feadhainn nuair a ghluais sinn an seo aig 2006, a thàinig bhon chiad bhun-sgoil, ach a-nis tha sinn aig ìre far a bheil a h-uile duine aig an robh an ceangal sin air falbh, agus a h-uile duine air a bhith sa champas a tha seo bho 3 gu 18. Agus 's e rud àraid a tha sin cuideachd, chanainn. Agus am beachd sgoilearan, 's e foghlam fa leth a thathas air faighinn san ùine sin. Ged a tha an sgoil air a bhith a' fàs gu mòr, tha e fhathast beag, agus tha e fhathast ag aithneachadh a h-uile duine anns an sgoil, so, yeah. Tha e fhathast mar teaghlach beag. 'S iomadh adhartas eile a th' air a bhith ann ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig bho 2008. Bun-sgoil Taobh na Pàirce ann an Dùn Èideann a fosgladh ann an 2013, agus Bun-sgoil Ghàidhlig ùr Phort Rìgh na bu tràithe am-bliadhna. Cuideachd air a' bhliadhna seo, ghluais an t-aonad ann an Ownbank ann an Siorrachd Àir an Ear gu sgoil ùr ann an Cill Mhàrnaich. Sa chiad dol a-mach, tha mi a' smaoineachadh, mus gluaiseadh, bha na sgoilearan rud beag iomagaineach mu dheidhinn cùisean air sgàth 's bha dà sgoil eile a' tighinn ri chèile. Ach on a ghluais iad, bha iad ceart gu leòr, agus rinn iad caraidean agus tha iad air a bhith uabhasach math agus tha iad air a bhith a' dèanamh deagh charaidean. Cho math ri togalaichean, tha modhan ùra airson foghlam a lìbhrigeadh air nochdadh. Chaidh e-Sgoil a stèidheachadh anns na h-Eileanan an Iar ann an 2016, mar mheadhan airson clasaichean a lìbhrigeadh air-loidhne. Bha sinn airson co-ionannachd a thabhann do sgoilearan a thaobh dè na cuspairean a dh'fhaodadh iad a thaghadh, ge b' e dè an sgoil sam biodh iad, no càit am biodh iad, no dè am meud a bha san sgoil, rud nach b' urrainn dhuinn a dhèanamh ron a seo. Agus tha dòighean ionnsachaidh ag atharrachadh cuideachd. Tha saoghal ag atharrachadh agus dòighean ionnsachaidh, agus feumaidh foghlam a bhith gu lèir cinnteach gu bheil iad ag atharrachadh a rèir sin. Tha gu leòr de dhùbhlain mu choinneamh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig ann an 2018. Leithid cion ghoireasan, cion thidsearan, agus reachdas nach eil co-ionann a thaobh còir laghail air foghlam sa chànan air feadh na dùthcha. Ach chan eil teagamh nach eil na dùbhlain seo iad fhèin nan comharra air siostam foghlaim a tha air leudachadh agus gu math tric air soirbheachadh gu mòr thar nam bliadhnaichean. A-nis, bidh sgioba nan Eilean Siar a' tighinn gu Jersey leis an sgioba as motha a-riamh a thug iad chun na geamaichean. Nuair a bha sinn ann an Jersey aig Geamannan nan Eilean bho chionn beagan bhliadhnaichean, chrìochnaich fear dhen racing bicycle binne, dè bh' ann, uair a thìde, mus robh an latha a' dol air an adhar. Leis an adhartas a bha sinn a' dèanamh aig an àm, bha cothrom an uair sin sin a shealltainn agus bha na peathraichean aig a' fighe air dà bhonn òir agus bonn airgid fhaighinn às an rèis a bha sin, agus bha cothrom againn sin innse uair a thìde an dèidh dha tachairt. Sùil air naidheachdan eile an latha a-nis. FBI a' rannsachadh na maoinean Ameireaganach a bha ann an Spain. Nuair a thàinig e fhèin is Angela shìos gu Glaschu agus dèanamh prep, saoil an rud, agus faighinn comhairle bho luchd-aithris eile. Agus bhith a' dol a-steach airson comhairle fhaighinn air maise-gnùis agus aodach. Agus bha mi ag obair aig an deasg. Agus chunnaic mi tè a bha seo agus, 's e dòigh 's a tha e nuair a tha e ag obair agus bidh cuideigin a' tighinn gun deasg agad is chan eil eòlach orra ach tha fhios agad gu bheil iad ag obair anns a' BBC, is bidh iad a' dol, "Hiya." Is an uair sin air ais gun obair agad. So rinn mi sin, "Hiya," leis an tè a bha seo, agus an uair sin 's e Angela a bh' ann. Cha do dh'aithnich mi. Cha do dh'aithnich mi idir i. Tha mi a-nis anns a' phrìomh stiùidio rèidio againn ann an seo aig a' BBC ann an Inbhir Nis. 'S ann às a seo a bhios sinn a' toirt thugaibh aithris na maidne agus aithris an fheasgair, ged nach eil e cho tric cho dorcha seo, 's e obair an telebhisein a tha sin. Chan eil mi seo a bhruidhinn air an dà rud as motha 's dòcha a thug do bhuaidh air beatha poilitigeach na dùthcha a thòisich an latha ann an 2008. Tha mi a' bruidhinn air IndyRef agus air Brexit. Tha mac-talla an dà bhòta sin, no 's dòcha gur e crith-thalmhainn am facal as freagarraiche, ri fhaireachdainn a-nuas chun an latha an-diugh. Tha na tuinn a chruthaich iad air a dhol an lùib a chèile a' neartachadh am buaidh, agus tha deasbad a' leantainn mun a' bhuaidh a dh'fhaodadh a bhith aig Brexit air ceist neo-eisimeileachd na h-Alba. Tha am fear-naidheachd poilitigeach againn, Mìcheal MacNèill, ag aithris. 2011 agus bhuannaich an SNP mòr-chuid de na taghaidhean Pàrlamaid na h-Alba. Thug seo cead dhaibh aon de na geallaidhean aca tro iomairt an taghaidh a choileanadh, referendum air neo-eisimeileachd na h-Alba a chumail. An toiseach, dh'fheumadh iad cead na Rìoghachd Aonaichte fhaighinn bho Westminster. Thug Aonta Dhùn Èideann sin dhaibh agus e coltach an uair sin nach robh sgath sa rathad orra. Ach dè am prìs a tha air toirt a-mach às an talla sin? Riaghaltas, is e riaghaltas na Westminster air fàilligeadh. If Scotland walks away from the UK, it walks away from the UK pound. Alistair, a few seconds ago, admitted we could use the pound anyway. We didn't need permission. Le neo-eisimeileachd, gu bheil barrachd cothrom, gun tigeadh barrachd gun an eilean. Eadar rud a tha iad a' trèanadh an-dràsta, na h-eileanan agus ar teachd. Nise, chan eil fhios agam gu leòr mu dheidhinn, ach 's e rud a th' ann, tha mi gu math fosgailte mu dheidhinn. Uill, chan eil mise a' smaoineachadh gum buannaich na h-eileanan, gum biodh iad, na h-Eileanan Siar co-dhiù, gum biodh cus a bhuannachd ann dhaibh a bhith neo-eispalach. Saoilidh mise gun robh na h-eileanan math gu leòr le pàrlamaid ann an Lunnainn. Agus aig a' mhionaid mu dheireadh, gealltanas bho Pàrtaidh an Aonaidh mun an tuilleadh chumhachdan do Phàrlamaid na h-Alba. Às dèidh 96% den luchd-bhòtaidh a bh' air an clàradh bhòtadh, fhuair sinn toradh an referendum. The majority of valid votes cast yesterday by the people of Scotland in response to the referendum question, "Should Scotland be an independent country?" were in favour of no. An ath latha, thuirt am prìomhaire gun deach guth mhuinntir na h-Alba a chluinntinn agus gealladh eile a nochdadh bhuaithe. We have heard the voice of Scotland, and now the millions of voices of England must also be heard. Cha do thill politics riamh chun an àbhaist às dèidh referendum neo-eisimeileachd na h-Alba. Ochd mìosan às dèidh sin, fhuair am Pàrtaidh Tòraidheach mòr-chuid às an taghadh choiteann, a chaidh a chumail ann an 2015. Am measg nan geall iad bha referendum mu bhallrachd Bhreatainn san EU, cus a cheist a bh' air na Tòraidhean a bhuaireadh agus fhàgail tro dheireadh thall. I am today commencing the process set out under our Reformation Act to propose that the British people decide our future in Europe through an in-out referendum on Thursday, the 23rd of June. Thachair seo às dèidh impidh bho UKIP a bha a' dèanamh adhartas am measg an t-sluaigh, agus às dèidh dha faileachadh air a' phrìomhaire aontadh ùr fhaighinn leis an EU. Bha daoine cuideachd mì-thoilichte aig an àm leis a' bhuaidh a bh' aig in-imreachas air seirbheisean poblach am measg eile. Chaidh dà bhuidheann iomairt, Britain Stronger in Europe agus Vote Leave, a chur air chois, agus chaidh iomairtean a chur air dòigh air feadh na dùthcha. Well, at 20 minutes to 5, we can now say the decision taken in 1975 by this country to join the common market has been reversed by this referendum to leave the EU. Seo againn a-nis democracy. Tha sluagh na dùthcha air innse dhuinn gu bheil iad searbh do na h-uachdarain mhòra. Bha buaidh follaiseach aig an referendum sin. Mì-chinnt mu choinneamh na dùthcha ach robh na Pàrtaidh Tòraidheach cuideachd, gus an do ghabh Theresa May an stiùir. 'S e Brexit a th' air prìomhachas a ghabhail bhon an uair sin, agus mòran de na h-aon cheistean gam faighneachd 's a nochd ann an referendum neo-eisimeileachd na h-Alba, mun a' bhuaidh a bhios aige air an economy, air rùintean sònraichte dhen an economy cuideachd, leithid obair an iasgaich agus obair an àiteachais. A rèir mar a bha mise a' faicinn, cha robh ann ach club de politicians, gnìomhachasan mòra agus daoine beartach. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad a' fàgail an còrr dhen rìoghachd seo às an dèidh. Bha iad a' call sùil air dè bha rìoghachd feumach. Tha mise a' smaoineachadh, 's bha mi riamh, gu bheil an Roinn Eòrpa a' dèanamh uabhas de chroitearan an seo, agus tuigse gu math nas fheàrr na tha aig na feadhainn ann an Westminster. Is d' àite beag a th' againn an seo, is talamh a tha nas duilghe. Chan eil e soilleir aig an ìre seo dè bhios referendum an EU a' ciallachadh do Bhreatainn air a' cheann thall. 'S dòcha gum bi 10 bliadhna eile dhen latha air a dhol seachad, mus bi am buaidh a bhios aige air an dùthaich seo follaiseach. Credit crunch an t-ainm a th' air an fhear seo. 'S tha fear eile agamsa gur e Northern Rock a th' againne. 'S e pìos mu dheidhinn a bhith ag ullachadh reithichean airson fèill reic na reithichean. Bha sin dìreach a' cur iongnadh orm, bha thu a' cur dath dhan a' chloinn aca airson an dèanamh nas duilghe, bha thu a' cur polish air an adhaircean aca, bha ola a' dol air a' bhus aca, bha thu a' cìreadh a' chòta aca, agus cha do thuig mi riamh na bha de dh'ullachadh a' dol ann a bhith ag ullachadh rùda airson fèill reic. My favourite piece ever was quite near the beginning when I went out to the island of Barra Head, or Berneray, right down the bottom. of the Outer Hebrides, and we sailed out overnight from Mallaig on a fishing trawler called Spanish John. And we camped on deck overnight, arrived at Barra Head at about 4 in the morning, I think it was, in May, just as the sun was coming up. And the National Trust had been told they had to remove the sheep from the island, and they're feral sheep. And they had never seen a sheepdog, they hadn't really seen human beings, and they did not know how to abide by the rules. So it was like some kind of mad rodeo. But this fantastic, it's a beautiful island with these amazing sea cliffs and just the wildlife out there. And to be able to do something like that was an experience that you wouldn't normally have. And that one really does stick in my mind. Tha turasachd a' sìor èirigh gu uachdar mar cheist. Tha an cothromachadh eadar feumalachdan na coimhearsnachd agus feumalachdan an luchd-turais air a bhith fon a' phrosbaig cha mhòr gun sgur. Tha a' cheist air a bhith aig bàrr gu sònraichte anns na dhà no thrì bhliadhnaichean mu dheireadh, gu seachd àraid 's dòcha ann an àiteachan mar an t-Eilean Sgitheanach agus na coimhearsnachdan tro bheil an t-slighe rathaid NC 500 a' dol. Ach tha e na cheist air feadh a' chinn a tuath agus anns na h-eileanan. Tha Alasdair MacLeòid ag aithris. Thoir mo thoraidh thar an t-sàile, a bh' aig a' bhàrd Niall MacLeòid. Anns an latha an-diugh, chan e soraidh ach na daoine fhèin a tha a' tighinn thar an t-sàile, a-null a dh'Alba nam beanntan àrda, is cliù mhòr aige mar aon dhen dùthchannan as fheàrr a th' ann airson tadhlair. Agus far an robh uaireigin tòrr de luchd-turais a' stad anns na bailtean mòra aig deas, gu h-àraidh Dùn Èideann, tha a' Ghàidhealtachd a-nis a' tarraing barrachd dhiubh gu tuath. Seo Baile Inbhir Nis, prìomh bhaile na Gàidhealtachd, far a bheil tòrr luchd-turais a' tighinn an toiseach, siud mus tog iad orra gu tuath, gu sear, is tòrr mòr dhiubh gu siar. Chan eil teagamh aig a' mhòr-chuid nach e rud math don dùthaich 's dhan Ghàidhealtachd a th' ann an turasachd. Tha tòrr dhan economy agus tòrr mòr chosnaidhean an urra rithe, ach le mar a tha fàs mòr air tighinn orra cho sgiobalta co-dhiù ann an cuid de dh'àiteachan, chan eil i air a bhith gun trioblaidean na lùib, agus chan eil comharra nas fheàrr air mar a tha turasachd a' cur uallach air àite, ach le bhith a' coimhead air an Eilean Sgitheanach. Son trì no ceithir mìosan as t-samhradh, a h-uile càil a th' ann a' dol craicte. Tha Glumagan, na Sìthichean, Gleann Breatail air an liosta aca, tha Taigh-solais a-nis, tha sin air an liosta aca, Bodach Stòr air an liosta aca, an Caoraing air an liosta aca, tòrr daoine a tha a' dèanamh an eilein an aon latha. Chan eil iad a' cosg airgead. Thig iad, bheir iad leotha am biadh, a' chuid as motha am biadh a th' aca, no ma tha iad a' stad, chan eil iad ag iarraidh ach sandwich no rudan mar sin. 'S gheibh iad sin aig a' bhùth mhòr agus botal uisge 's chan eil an còrr a dhìth orra. Eadar an eilean a bhith a' cur thairis agus ceistean gan togail air na tha daoine a' cosg às a' bhus, a' coimhead air ais 10 bliadhna, chan eil na rudan seo nan draghan ùra. A dheimhinne 's gu bheil turasachd uaireannan a' cur orra, tha tòrr ann a tha taingeil gu bheil luchd-turais a' tighinn. I think the vast majority of people realise that, you know, without tourism, the island would be in quite a sorry state. As Skye Connect, you know, our sort of, if you like, our goal, our aim, our vision is to make Skye a great place to live, as well as a great place to visit. Le barrachd phrògraman telebhisean agus filmichean a dhèanamh air a' Ghàidhealtachd 's na h-eileanan, agus cuideachd buaidh mhòr an lùib nam meadhanan sòisealta, thathas cuideachd air barrachd dhaoine fhaicinn a' teannadh a-nall agus a' gabhail sgrìob a dh'Uibhist. Barrachd 's barrachd a' tighinn a h-uile bliadhna. Agus tha mi a' dèanamh amach 's dòcha gur e sin as àill le h-aon de phrògraman telebhisean mu dheidhinn na h-eileanan, gu bheil barrachd a' tighinn dha na h-eileanan, 's tha iad a' tighinn airson seòrsa fois, sìos, gheibh iad teine an seo, 's toil leotha na h-eòin, 's tighinn a choimhead na machraichean an-dràsta, tha iad eireachdail leis na h-aon de dh'fhìdhnean a' fàs, gnothaichean mar sin a' còrdadh ri daoine. Gu h-àraidh sin, mìos June, bha sinn a' tionndadh air falbh còig no sia bhanaichean gach oidhche, cha robh àite againn dhaibh. 'S tha sin gu math doirbh, ach, uill, tha sinn làn, tha sinn làn, chan eil àite againn dhaibh. Seo mi ann am meadhan Phort Rìgh agus luchd-turais ann am meadhan a' bhaile, tha iad air tighinn an seo le bhith a' siubhal na dùthcha. Dè am beachd acasan air Alba agus air a' Ghàidhealtachd fhèin? The rest facilities are okay for us, you know, it's a good standard for what we're used to. Roads are not. They're very broken pretty often, and they are very narrow, which we're not used to. It's a nice experience, but, you know, obviously that's part of the beauty. Oh, the landscape is phenomenal. The roads, they're, like, small and real hairy, hairy driving. You say that's a good thing. Does it add to your experience? Oh, a good thing? Oh, yeah, it added to our experience for sure. Eadar buaidh Bhrexit, luach an not agus 's dòcha Alba a' dol a-mach 's a-steach à fasan, bidh e inntinneach ri fhaicinn dè tha romhainn a thaobh turasachd ann an Alba, air a' Ghàidhealtachd agus gu dearbh anns na h-eileanan thairis air an ath 10 bliadhna. Sin agaibh ma-thà 10 bliadhna de dh'An Là. Tha an t-uabhas air atharrachadh anns an deichead a dh'fhalbh, eadar gluasadan poilitigs, gluasadan coimhearsnachd, aiseagan agus a h-uile càil eile. Dè thachras anns an ath 10 bliadhna? Bidh sinn an seo airson na h-aithrisean sin a thoirt thugaibh. Oidhche mhath leibh an-dràsta. Okay. Once more with feeling. One, two, three, go! Shut it. Well, Mary said to Johnny that I'd marry him. Nach eil an t-eachdraidh sin air a dhìochuimhneachadh? Tha tachartasan mar a thachair an-diugh a' dèanamh cinnteach gu bheil an eachdraidh sin Fhathast a' faireachdainn buaidh. Uill, bha mise an latha seo, 's bha mi a' feuchainn ri dealbhan fhaighinn dha na, dìreach, am muir a' tighinn a-steach air Slip ann an Nis, agus cha robh mi a' cumail sùil air dè bha a' dol timcheall orm. Thàinig biast suail a bha seo a-steach, tarsainn orm fhìn 's tarsainn air a' chamara. Agus, uill, cha do rinn an camara an còrr dheth. Okay, tapadh leibh. Right, cheers, Ollie. Cheers an-dràsta. Crodh. Yeah. Agus airson cuid de choimhearsnachdan, 100 million. Oh, oh no! I've broken the clicker. Ach an-diugh, chan eil dùil gun robh sinn air a bhith ga dhèanamh o chionn bliadhnaichean mòra. Tha sinn ga dhèanamh. Tha sinn air a bhith ga dhèanamh. Yeah, is it, how's the wind? Really windy. Tha e. Tha mi a' smaoineachadh gun robh 40. Look here. Oh, like. All right, I see, I see, I see. Have yourself a moment. I'm gonna pretend the kid over there laughing is not laughing at me. Okay. Sin e bhuainne ma-thà air An Là a-nochd. Bidh An Là air ais Diluain aig 8 uairean. Cuimhnichibh cuideachd air aithris na maidine, maidin a-màireach, leth-uair às dèidh 7 air Rèidio nan Gàidheal. Agus bhon sgioba gu lèir. Oidhche mhath.